Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola havar Borsali Teron arong Jakhongpo niphai 8 arni BJP mass joining ameipi along APHLC asong pen don 400, ASDC asong pen don 30 lapen Congress asong pen don 100 kadokave don 530 adon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon BJP arat chari asong along puthot ongdung arat kachepa-okdun apharo pharo anpin. Nilip MAC constituency along non pen phongthom kechok thulo. BJP arat chari asong along methang methang asong pen che-o-rin tisi BJP along chepa-okdun bomtanglo. Nilip BJP Mandal Committee ameiphu Bapuram Teron pen me jariponsi alohi sarpo aman apeng kedo pen kachetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chetongdunsi me along kejaidun ke Nilip ahavar along tovar pen chenglok ason ason thoi lapen inglong ahavar kedo adim anta isi pen isi kepachingthur ponthu bomji aphansi chesiklo. Laso ateng kadokave non ason cherap chetopetlo tangte ajar ason ta ke-un-e ave. Article 244A ta Parliament along MP Amarsing Tisso jaidunlo. Anerlo porphai 12 apor Chokihola Mission tovar krongthom kachetok along Chokihola Town Committee asai hem kimi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon tanglo. MLA Doctor Numal Momin pen kaningje ke Congress Karbi Anglong Autonomous Council along kechari ahutsi khei hijan suluk sodak tomon langno kepajak mate ron mei kachingthur kachepathi development ta thangta ave. Bonta non BJP arat chari asong vangdet pen ke Nilip ahavar kachingthur ta prekpiklo puta thanlo. Laso amei along kachetongdun Nilip MAC Pabitra Rongpi, MLA Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, Chokihola Town Committee ameiphu Winson Ronghang lapen ongdung arat atum chetongdun rinti. Nilip MAC Pabitra Rongpi aphan ta EM arpu kepekponji aphan chesiklo pusi pherangke CEM aphan karju ahut klardak pen than paklarpon tanglo. Atip pen phang cherop laso dak tovar avepin nanglo, so tovar dak memorandum dolo, aphrang dolo, lasi non barikha apor nangtum chini. Borpung Tarapung tovar dak tiar bom tovar dak langpon-et, lasi la non la barikha ke keparlo pulote, arve kehamlo pulote, kaprek kaprek asai ingdeng keklem kan. Dosar hala Nilip along hala arjiding piklo, EM kipipe, lasi non abang ke non aphan EM kipipo. Chethanpo. Dak ke EM atek ana social nelitum ta vangverlo. Ako jongsi kenangsot neli pipon boching wajing sai. To, cholo, sir. Chokihola pen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.